Tha mòran mhamalan mòra a' fuireach anns na h-Innseachan agus seo feadhainn a tha a' còrdadh rinne. Seo an liupaid-shneachda, tha na beathaichean-sa eireachdail agus inntinneach. Bidh an sròinean leathann a' blàthachadh an èadhar mus tèid e a-steach dha na sgamhanan aca. Seo an sròn-adharcach Innseanach, 's iad an dàrna mamal talmhainn as motha ann an Àisia às dèidh an ailbhein Àisianaich. Seo an tìgear Beangàlach agus tha e ainmeil airson a chòta striapach orains agus dubh. Tha pàtran sònraichte aig gach tìgear, caran coltach ri làraich air corragan. Seo an ailbhein Àisianach, tha iad a' fuireach ann an coilltean tropaigeach agus raointean feòir air dheas Àisia. Tha iad beagan nas lugha na ailbhein Afraganach agus tha na cluasan nas lugha cuideachd. Agus mu dheireadh, seo am mathan-lanntaire no an sloth bear. 'S e mathan le falt garbh a th' annta a tha a' fuireach ann an Àisia a Deas. Fhuair iad an ainm leis gu bheil iad caran coltach ri lanntairean craoibhe anns na fiaclan agus sna spògan. Agus seo agaibh beagan fiosrachaidh a bharrachd. 'S e an abhainn Ganges an abhainn as fhaide sna h-Innseachan. Is i an abhainn as naomha agus as cudromaiche do Hinduich. Bidh càraichean sna h-Innseachan a' dràibheadh air an taobh chlì, dìreach mar a bhios sinne sa Rìoghachd Aonaichte. Agus mu dheireadh sna h-Innseachan, tha 22 cànain air an aithneachadh gu h-oifigeil, ach tha còrr is 1,600 dual-chainnt air am bruidhinn thar diofar sgìrean. Inntinneach dha-rìribh.